Khorang khna nai. Borok ni. Chwng kwnwi jono kaisa ma nangliya. Langkano kao, abo khe sa saya na. Langkano kao. Buino bwkha nangnai khe. Nangnani swijak se tongo. Swijak tongo, abo nai sajak no. Ha? Mic off khaijak da. Juta bini sade. Hello, hello, hello. Chini bubagra sokphaikhe na kha khaio, o sokphaikha. Hello. Kebo hurmuru ta nangdi. Chini Maharaja phaikha. Norok jaga no tongdi. Hello, hello. Jaga tongwi no bono bo jokhon kasai phaimani yagulo bono chwng yak dur khlai khulumwi mano. Rangchakni takhuk tei bukhuk songno kobokjago. Norok kebo urmur ta nangdi, jagani ta kutuldi. Chini obo kunu tongthokmani ya. Chini tinini program unto death fast tongmani. Wngya kheba amoron onoson tongmani. Chini manthai soktairokno mayani bagwi atok bitok khlaijak tongmani. Aboni bagwi chini hani bubagra, chini Maharaja tini o step nanani nangkha. Obo kunu khatung khajani program ya, ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song. Chwng belai kheno bwkhao dukho twi si tino program o attend tongo. Chwng kebo hoi hula wnglaiyaui oro chini tinini je program obono kaham khlaiwi chwng success khlailainai, abo chwng jotono commitment ma tonglainai. Tei chini bisingo Maharaja jokhon stage o phaimani yagulo o jaga bo bai baksa tini achuknairok wngkha. Puila Central Working Committee o je members tongnairok, borok jotono achuknai. Central Advisory Committee o je tongnairok, borok achuknai. Senior most leader rok to achuknai no. Aboni logi President of Frontal Organization like TWF, TYF, TISF, tei chini MLAs rok, MDCs rok, TF, YTF sakha ble? Sorry, YTF, YTF si, ani satani kisa mistake wngkha. Borok achuknai, TF ni bo jodi kebo tongkhai bo achuknai, frontal organization wngwi president. President rok achuknai, aboni pore chini public representative tongo, abono karwibo jara ex tongnai, jemon ADC ni ex EM, ex CM, borok tongkha hwnkhe borok achukbainai, tei kubun organization jodi kebo tongkha hwnkhe kindly reporting khainani wngthung, norokno bo ringwi achuk rijaknai. Hambai. Chini khatungmani program ya, aboni bagwi ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk songno khabai khukbai kobokjago, norok ayang uyang uphla kaphla ta wnglaijadi, lamano space yakarwi rwdi, karon lama blockage khainani chini irada kwrwi, abo chini uansukjak ya, lama gari proper gari cholithung, gari kinarogo borok ta tongdi. Ulo biyang le biyang problems wngwi mano, lamano yakarwi rwdi, tei je jagao chini achukthai swnamjak, a jagao no chwng kuplung khlai achuk lainai. Aro jaga chakya hwnkhe abono ulo aboni bebosta nalaijaknai. Hambai. Chini Maharaja dais o kakha hwnkhe chini party ni president bono khum yaphar choknai, aboni pore chwng nugo chini stage o chini Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarma ni bini mangpili rijak, mangpili o khum bok lainai, aboni pore onoson start wngnai. Hambai. Oi, jaga tongbai di, naikha. As per direction of party authority, chini party ni authority ni dagimung bai ang haino hai saklai phinai. Chini bubagra stage o kaphuru jotono dol dol khe ta kalaijadi. Chini obo kaisa limit khlaijak tongo. Chini oro je kanai rok borok puila tongnai Central Working Committee ni jara adongso, Central Advisory Committee o jara tongnai o adongso, President, joto chini allied organization, TWF, YTF, TISF, TEF, borokni allied organization ni president oro kanai. Aboni logi chini o jaga chini LOP, Tripura Legislative Assembly, tei chini MLAs rok, all EMs, all MDCs, oborok kanai. Chini stage bo limited ni bagwi jotono oro karinani sombhob ya, aboni bagwi o limitation rwkhana hwnwi ang uansugo. Chini obo tongthokmani program ya, chwng saimano fast unto death, tar mane amoron onoson, chini hani bubagra, chini bosongno phiyoknani bagwi, chini future no, chini next generation no safe and secure khlainani bagwi bo chaya nwngyawi tini oro onoson tongnani start khlaikha. Belai kheno kha khamani kok, belai kheno bwkhao yokmani kok, kajei chwng ayang uyang edik sedik wnglaiyawi tini belai kheno, belai kheno kaham khe chwng oro chini tongmung chamung chwng phunuk lainai. Chini hani bubagra chini bagwi aswk sacrifice khaimano chwng bahai khe successful one khlai tisanai, abo chwng joto tini sak tharlainai. Hambai. Ar jara volunteers bumung khujaknai rok, norokno ang haino hai kobokjao, norok Phaikha hwnwi ang koinai, please norok kebo hur hur wngyawi. Chwng jotono chini bubagrano kaham khe yango lairani bai nono ang koijao, jam khayawi bubagra haino se lengjak, amo bai nono ang koio. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Hapung hatai bubagra! Bubagra, bubagra! Jotoni khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Jotoni khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Hapung hatai bubagra! Bubagra, bubagra! Jotono bachadi kisa, twima twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Hapung hatai bubagra! Bubagra, bubagra! Twima twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Bubagra, bubagra! Jotoni khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Hapung hatai bubagra! Twima twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Siklarok khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Bwrwini khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Jotoni khawa bubagra! Jotoni khawa bubagra! Hapung hatai bubagra! Twima twisa bubagra! Jotoni khawa bubagra! Jotoni khawa bubagra! Jotoni khawa bubagra! Hapung hatai bubagra! Jotoni khawa bubagra! Hapung hatai bubagra! Sikla khawa bubagra! Sikili khawa bubagra! Bura burchini khawa bubagra! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Jotoni khawa bubagra! Jotoni khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Siklarok khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Sikilini khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Jotoni khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Twima twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Hapung hatai bubagra! Bubagra, bubagra! Twima twisa bubagra! Bubagra, bubagra! Hapung hatai bubagra! Bubagra, bubagra! Jotoni khawa bubagra! Bubagra, bubagra! Jotoni khawa bubagra! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Haino hai teisa saklaijak phiro chini joto kha kaham takhuk tei bukhuk songno. Norok jotono tinini sal. Mo tinini sal. Mo tinini sal tongthokjaknani sal ya. Mo tinini sal. Belaino kha dukhu nangjaknani sal. Norok jotono nukha na. Norok jotono saimankha na. Chini bubagra aswk dinni rangchakni hai chair o achukmani tini hawa achugwi tongo hai se. Belaino bwkha dukhu nangnani kok. Chini ha bubagra nono ano hamjakmani bagwi bo pura sacrifice khai rwkha hai se. Aboni bagwi ang koinai norok jotono no. Tinini o sal nani sal ya takhuk song bubagra no. Mo tinini sal. Belai no chini bagwi bwkhao dukhu nangnani sal hai se. Tinini sal omo ereng ereng ya. Mo kaisa laibumao swijak. India ni puila khoroksa bubagra twtwi Tiprasa nijini borok, nijini projano hamjakmani bagwi bo tabuk hao achukjak. Jotoni khaono dukhu nangwi hilikma poja rujulaijak. Aboni bagwino ang koinai chini joto takhuk tei bukhuk song ayang uyang thangyawi, melao phainai gurima hai khe phaiyawi, norok jotono jagao phaiwi kaisa jaga khe tongdi. At least o sal chini bagwi nokha sakani Ishwar chini dophano naisitwng. Today is the day not for the happiness. Today is the day, something very a historical moment that a king has lived everything for us and is seated with us under the playground. Ang koinai press rokno, please, press. Joto press rokno kisa koinai, kisa relax. Just be relaxed. সুযোগ পাইবেন আপনারা। You'll get a time. You'll get a time to record. Let Bubagra get some air, please. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hello. Khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song. Ang press rokno koinai, press, please give some time. Volunteers, I would like to call, I would like to tell all the press, please be maintained. Chwng jotono achuk lai khe chanai. Chini gari rokno kisa side khaiwi, lamao borok gathering wngya karwi bisingo habdi, je mansak bisingo habdi, lama blockage ta khaidi, please. Chwng joto saimano. Ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng jotono saimano, chwng agi jerokom program khaio, sei rokom program ya. Tini chini kha khammani din, chini bwkha yok samani din, chini hani bubagra tini ni simi chaya nungya achuk kha, chini bagwi obo tongthokmani kok ya takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng kisa kosto birman no sojjo khlai laiwi, ayang uyang kunu edik sedik wng laiyawi, kisa achugwi sringkhola babe achugwi chwng tong lai khe belai chanai. Chini Maharaja norokni bwskango kok sanai, bo tamoni bagwi tini chaya nungya khlaiwi hatai kotoro o jagao achukna nangkha, abo bo norokno sai khna rwnai. Bo kisa tabuk rest khlai tongo. Phiya o jagao satung, tini jotesto satung tongo. Khayogo, o jaga chwng satungo phranjagwi, hani bwsa twtwi, chini manthai mayani bagwi, satokjakmano protibad janoknani bagwi, chwng tini oro hai khe ma kuthum laijago takhuk tei bukhuk song. Obo kunu tongthokmani, khatungmani, anando khainani bagwi chwng oro phailaimani ya. Ayang uyang chana nwngnani borok kok ya. Tinini theke chini Maharaja kotodin chaya tongno, abo kebo saimaya. Chwng jotono je je mwtaino manio, a mwtaino surilai ma tongnai. Chini bagwi Ishwar wngya khe mwtaibo khairokjak situng. Hambai. Kaisa announcement, kebo PG ni walkie talkie kwlaikha, bo PG ni wngkha, norok kisa oro phai collect khai phaidi, walkie talkie o jaga. Thik hai, belai hambai. Khajani takhuk tei bukhuk. Norok jotono saimano tini nahai sal. Tini nahai o jorao tamoni bagwi tini hatai kotoro tini o thai chwng tini ma phaikha. Tamoni bagwi o thaino chwng tini choose khaikha. Kaisano siri sitini simi norokno muitu khlai rwna naio. Tamoni hwnkhai agi ma phasong hatai hataio hano hamjagwi chini thangnani bagwi chwng huk khaiwi mai khol kholwi chwng bachi tongo. Chini joto hatai hapung chini yak bai surhorwi chini khorang bai sawi rwchapmung bai chwng chini takhuk bukhukno chao, o ha chini ha, o hatai chini hatai hwnwi takhukrok tabuk o jora phaikha. O ha chini ha hwnwi hwnma jagao tini chwng bui bai kebengjak, bui bai satokjak, chini chathaino bui segwi twlangkha, chini chumungno bui kanmungno twlang thangkha, tabuk chini thani kunu mungsa phano kwrwi. Chini thani mungsa phano kwrwi, aboni bagwi tini bubagra soyong bo tini o hani bwsani bagwi, o hapung hataini bagwi, o ha amani bagwi tini bo o jaga ma phaijak. Tamoni bagwi hwnkha chwng sio ek salo, ek dino chwng joto Tiprasa thansa khe tongwi chini bubagra, chini rajakhor, chini jotono chini muchungtwi wngwi tongmani. Kintu tini chini a muchungtwi wngliya, chini a ha chini hwnwi tongmani a ha segwi twlang thangjakha. Tini chini thani mungsa kwrwi. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk chwng joto Tiprasa thangsa khaiwi chwng jotono choba ongkhajak. O choba keboni no chwng segwi nanaya, o choba kebono chwng nasiliwi kebo manya. Tamo khai chini je tongmano chwngno kiphilwi rwdi hwnwi se chwng tini salaijao. Takhuk tei bukhuk norok uansukna bui baksa tongo. Dophano hamjakyawi, partyno hamjagwi, bui partyni mungno sasawi Tiprasarokno bodnam khai tongo. Nwng ang tini ma uansukthai kwlaio. Bobo hai o hani bwsa chwng, chwng khe asol kubui o hani bwsa na chwng phatarni bwsa. Tini dal bidal party khaio, dal bidal mothao tongo hwnwi tini chwng chini Tiprasani sinimungno sudu chwng tini pogwi thangsinai hai da? Tini chini kokthaino sudu chwng tini pogwi thanai hai da? Tini chini kok sana bagwi da chwng tini buini dophani thani yak ma phehelnai? Chwng bo jaga tongkha, chwng bo jagao tongkha, uansukwi naidi takhuk tei bukhuk. Chwng tini nahai jorao o hatai kotoro tini bubagra soyong chayawi thwinai chini manthaino maya khai hwnwi tamoni bagwi o jora ma phaikha. O jora phaimani karonno nwng ang khai siyani bagwi kaisa muitu khlai rwna muchungo. Buma bupha bwsa kubungni nukhungo tongkha khai bwsarok kok khnaya, bwsarok bujiya, nukhungni mal mata kwmai thangmaio, nukhungni harok kochok thangmaio. No kebo naikolnai kwrwi. Thik abo ahai hwnkha khe bumani mokolo tamo tongnai, bumani mokolo muktwi yorwi yorwi tongwi bo kabwima ma tongnai. Thik obo hai kheno tini no jorao bubagra kabui ma tongjao. Bubagra chayaui dophani bagwi thwinai hwnwi o jaga ma phaijao. Nwng ang abono khwnaui no chwng soijo da khai man, chwng abono chini bwkha manwi da man, abo chwng ma uansukthai kwlaio. Tini kubui choba khaina thangkha hwnkha khe, hani bagwi choba khaina thangkha khe, nijini sinimungno narwkna bagwi choba khaina thangkha hwnkha khe, nijini kokthaino narwkna hwnwi thangkha hwnkha khe, Ao, kwthang tongwi lab kwrwi, aboni bagwi chayaui no chwng dophani bagwi choba ma khai thanai. Chini bubagra phaikha. Ang koinai chini bubagrano, chini bubagrano chwngno kok sai khna rwnai. Hello, hello. Hello. Jotono, jotono khwnadi. Maharaj, bata. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha jotono no. आप लोग सब 5 मिनट के लिए बैठ जाओ। बुबागरा आपसे बात करना चाहता है, प्लीज बैठ जाओ शांति से। सब लोग बैठो। सबसे पहले आप लोग जो यहाँ में आए हैं, हमारा इतना तिपरासा लोग यहाँ में आया है, सबसे पहले मैं आपको दिल से बोलना चाहता हूँ, belai belai no hambai। आपने इतना प्यार दिया है हमको। आपने इतना प्यार दिया है हमको कि आपको देख के कभी-कभी आंसू आ जाता है, लेकिन मैं आपको, I love you। आपने, जब मैं छोटा था तो महारानी मुझे बोलता था, मेरा माँ, महाराजा वीर विक्रम के बारे, क्या त्रिपुरा था, ये हमारा देश, ये हमारा हा, हमारा भूमि, और क्या हुआ उसके बाद। जब बचपन से मैं था, मुझे लगा कि हम लोग के साथ अन्याय हुआ है, hani bwsa के साथ अन्याय हुआ है। विजय बाबू ने, विजय बाबू ने पूरा जिंदगी 56 years हमारे लोगों के लिए फाइट करने के लिए सैक्रिफाइस किया। यहाँ में नांद्रो देबबर्मा है, राजेश्वर है, वृषकेतु है, लखी नाग है, अपना रंजीत है, गौरी बाबू है, रंजीत है। यहाँ में बहुत सीनियर लोग हैं, अनिमेश है, तापस दे है, विश्वजीत है, खातुंग है, फिलिप है, इनके बाबा द्राव कुमार रियांग, सब लोग, आप सब लोग ने कंट्रीब्यूट किया है। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर किसी को कष्ट हुआ है त्रिपुरा में, तो हम लोगों को कष्ट नहीं हुआ है, हम लोगों का गरीब जनता को कष्ट हुआ है, हम लोगों का तिपरासा को कष्ट हुआ है। हम लोग मंत्री बन गए, हम लोग एमएलए बन गए, हम लोग ईएम, एमडीसी बन गए, हम लोग एमपी भी बन गए। हम लोग सब बन गए, लेकिन हमारा जो गरीब तिपरासा है, उनको कुछ नहीं मिला। इलेक्शन आया, हर 5 साल बाद इलेक्शन हुआ, तिपरासा हमारा बुकुंग बारा ने वोट किया, बड़ा बड़ा भाषण हुआ, लेकिन तिपरासा को कुछ नहीं मिला। हम लोग ने 75 साल के बाद भी इंसाफ, जस्टिस नहीं दिया। ये हमारा गलती है, नेता लोगों का गलती है। गाड़ी के लिए, बंगला के लिए, थोड़ा सा लाल बत्ती के लिए हम अपना ही गोष्ठी, अपना ही जाति, अपना ही कम्युनिटी को भूल जाता है। ये हमारा गलती है। बुबागरा कांग्रेस छोड़कर आपके पास आया, सबने बोला, "बुबागरा, आप शिलोंग में क्या कर रहा है? त्रिपुरा में अपना तिपरासा को मदद करो।" अपना पॉकेट से पैसा खर्च के आपके पास आया। आपके लिए बेइज्जत भी हुआ, लेकिन आपको कभी छोड़ा नहीं, आपको कभी बेचा नहीं। राजनीति सस्ता हो चुका है। आज कॉन्ट्रैक्टर अपना जाति से ज्यादा बड़ा है। आज एक बिजनेसमैन, एक कॉन्ट्रैक्टर को आप ज्यादा मिलते हो, अपना गांव में एक गरीब तिपरासा को आप हेल्प नहीं करते हो। ये हमारा कमी है, ये हमारा जाति का कमी है, ये हमारा गलती है। आज थानसा सब लोग बोलता है इलेक्शन के टाइम, लेकिन सच में थानसा नहीं है। थानसा होता तो आज महाराजा को यहां में खाली पेट आपसे बात नहीं करना पड़ता, आंसू बहाकर भीख नहीं मांगना पड़ता। थानसा नहीं है। अगर थानसा चाहिए तो नेता का थानसा नहीं चाहिए, कम्युनिटी का थानसा चाहिए, कम्युनिटी का थानसा चाहिए। अरे क्या राजा, क्या पॉलिटिक्स! जब एक गरीब तिपरासा परीक्षा में अपना भाषा में एग्जाम नहीं लिख सकता, ये क्या पॉलिटिक्स, क्या राजनीति? जब एक तिपरासा को चलना पड़ता है किलोमीटर से किलोमीटर पानी के लिए। एडीसी में नौकरी हुआ एसडीएम का, जेडडीओ का, सिर्फ 100 नौकरी के लिए 27,000 आदमी ने अप्लाई किया, सिर्फ 100 नौकरी के। कोई कुछ भी बोल दे, मान के पढ़ना पड़ेगा कि अपना ही राज्य में आज तिपरासा भूखा है, गरीब है, और उनका भविष्य के लिए कोई बात नहीं कर रहा, सब अपने लिए बात कर रहा है, सब अपना स्वार्थ के लिए बात कर रहा है। मैं अपने लोगों के लिए जान दे सकता हूं, अपने लोगों के लिए सब कुछ बेच सकता हूं, लेकिन मैं अपने लोगों को धोखा नहीं दे सकता हूं। तो चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, अगर आज आपका राजा यहां में आकर बोल सकता है कि मैं अनशन करूंगा, अगर आज आपका राजा को बेइज्जत किया जा सकता है, तो आपका क्या होगा? एक गरीब माँ का क्या होगा? एक गरीब तिपरासा का क्या होगा, जब उनका ही बुबागरा को बेइज्जती किया जाता है? इसके लिए उठो, जागो, अपने आप को हल्का मत करो। अपना अस्तित्व, अपना हा, अपना अधिकार, अधिकार को कभी भी 5 रुपए, 5 किलो चावल के लिए, 5 किलो नमक के लिए अपना अधिकार, अपना chwla ka, अपना sekla ka, sikli का अधिकार मत बेचो। यहां में बहुत buma लोग हैं। आप लोग ने, आप 9 महीना अपना बच्चा को अपना पेट में रखता है, आप जानता है बच्चा को आप जन्म देता है। मेरा माँ ने मुझे जन्म दिया, मेरा माँ जानता है कि क्या होता है, क्या कष्ट होता है अपना बच्चे को पेट में रखना 9 महीना। आपने जन्म दिया है, जब आपने अपना बच्चा को जन्म दिया, आपने बोला कि आप गरीब रहेगा, आप भूखा रहेगा, आपका भविष्य कुछ नहीं रहेगा। आज बुबागरा वो जनरेशन के लिए फाइट कर रहा है, जो आपका बच्चा है, जो आपका बच्चा होगा, आपका भविष्य होगा, उनके लिए फाइट कर रहा है। उनके लिए फाइट करने के लिए आज कॉम्प्रोमाइज मत करो। बहुत लोग बहुत कुछ बोलेगा, बहुत लोग बहुत कुछ बोलेगा, लेकिन प्रद्योत विक्रम माणिक्य को पैसा से आप खरीद नहीं सकता है। अगर आप प्रद्योत विक्रम माणिक्य को खरीदना चाहता है तो मेरा गरीब तिपरासा को उनका अधिकार दीजिए। अगर अधिकार आप देंगे, बुबागरा आपके साथ आएगा। आप अगर हमारा तिपरासा को सहायता नहीं करेगा, महाराजा मर जाएगा, लेकिन अपना लोगों को पीछे छोड़कर अपने बारे नहीं सोचेगा। Very true. यहां में बंगालीज हैं, मंच में हैं। दिल्ली जाना पड़ेगा, फोन आया। इतना जल्दी सेलिब्रेट मत करो। दिल्ली बुलाया है, आज बुलाया है, अभी बुलाया है। जाऊं? जाना चाहिए, जाना चाहिए, लेकिन सेलिब्रेट मत करो। जो गलती पहले हुआ, वो अभी नहीं करना है। आप लोग होल्ड में रहो। अपने आप को हल्का मत करो। Don't take yourself lightly. Hold on. Delhi बुलाया है, बुबागरा जाएगा, बात करूंगा, कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। YTF, ये मंच को रखो। YTF, ये मंच को रखो। अगर अच्छा खबर दिल्ली से मिला, तो इसी मंच में आकर मैं यहां से फिर से बात करूंगा आप सबसे। ये मंच को रखो, ये मंच कहीं नहीं जाएगा। यहां में जो हमारे सीनियर लीडर्स हैं, आप लोग सब बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, 2 मिनट और बात करूंगा। मैं आपको और एक बात बोलना चाहता हूं। खाली पेट दिल्ली जाऊंगा, जब तक कुछ खबर नहीं मिलता है, एक अन्न भी खाना नहीं खाऊंगा मैं। अब जब तक ये नहीं मिलता, खाली पेट रहूंगा। आपका आशीर्वाद चाहिए, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? आपका आशीर्वाद चाहिए तो सब हाथ उठाकर बुबागरा के सर में रखो। सब हाथ उठा के, अगर आपका आशीर्वाद रहा, अगर आपका प्यार रहा, बुबागरा कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, तिपरासा को कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेकर के आएगा। और मैं इसी मंच से thank you बोलना चाहता हूं। मुझे बुलाया है, I appreciate it. मैं अप्रिशिएट करता हूं कि मुझे दिल्ली बुलाया गया। मैं धन्यवाद बोलना चाहता हूं कि आपने मेरा और हमारा गरीब तिपरासा का आवाज सुना है, आपने बुलाया है। मैं जाऊंगा, बात करूंगा और मैं खाली हाथ नहीं आऊंगा। मैं आज खाली पेट, खाली हाथ से जा रहा हूं, लेकिन खाली हाथ नहीं आऊंगा और खाली पेट का खाना तभी खाऊंगा जब आप लोग सब खाएंगे मेरे साथ। एक अच्छा नेता वही होता है, a good leader is that who gives everyone food first and eats last. एक अच्छा नेता वही होता है जो सबको पहले खाना देता है और आखिर में खाता है। मैं पहले आपको सबको दूंगा, उसके बाद अपने बारे चिंता करूंगा। I love you and I will fight for you and I will never ever give up the fight for our rights. Belai belai no hambai, khulumkha YTF, आप लोग यहीं में रहना, क्राउड को जाने दीजिए। अच्छा खबर आया तो यहीं से करेंगे, अच्छा खबर आया तो यही, इसी मंच, ये मंच को तोड़ो मत, ये मंच को हल्का मत करो। अगर हुआ तो यहीं में आकर आप सबसे हम लोग बात करेंगे फिर से। Belai no hambai. Hello. Hello. Kisa siring ni norok tabuk bubagra kisa press brief rwnai. Belai no hambai chini bubagra, chini bagwi chwngno belai nangkukmani kok sai kwlangmani bagwi. Chini nini ani chorotoni thansa tongmani bagwi bubagra tabuk Delhi o thanai. Phiyaba kwbangma borokno obono poito chai miyango. Bubagra kubui kubui da Delhi o ringhorjak hwnwi bui kwbangma poito chai wngnai hai se. Tabuk bo chwngno thokijak, chwng tamo khainai? Chwng tamo khainai? Tabuk bo chwngno thoki khe chwng tamo khainai sadi? Tai bo choba kotor khainai. Onek thokika hai se. Onek thokika Tiprasano Government of India. Bubagrano kisa lama rwdi. Volunteers rok, please, bubagrani lamano kisa clear khaidi. Jotono ready tongnani bagwi tini o stage ni tongmani bisingtwi nongno jotono kaisa kok kwcharo. Tomungno chwng tabuk bo thokaijakha hwnkha khe Sara Tripura hor chwng sarwnai hai se. Norok ready ya tongbai. Ready ma tongnai se. Chini bubagrano lama rohordi. Chini bubagra bo tabuk thangna nangnai. Please, lama o kebo gathering tangdi. Lama clear khaidi, please. Bubagra long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra age baro! हम साथ हैं। Bubagra age baro! हम तुम्हारे साथ हैं। Bubagra age baro! हम तुम्हारे साथ हैं। Bubagra age baro! हम तुम्हारे साथ हैं। Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Jotoni khao bubagra! Bubagra, bubagra! Hapung hatai bubagra! Bubagra, bubagra! Phaidi, chwng tabuk kisa kok khnama digi thanglainai. Chini volunteers rok kisa bubagra lama rohordi. Chini bubagra ongkhorwi tongo, kisa volunteers rok please lama o hur hur wngya wi. Bubagra no relax khe line rwna naidi. Chini bubagra thangbai kangke, chini Honorable Leader of the Opposition, chini Sir Animesh ni khuktwi chwng kok khnanai. Aboni bagwi chini bubagra no lai rohorgra di. Chini bubagra lerwi tongkha do, kisa chini bubagra lai rwgra di. Chini bubagra lerwi tongkha. Lama clear khaigidi, please. Chini bubagra lai rwgra di. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra ayuk loktho. Bubagra ayuk loktho. Bubagra long live. Wngkha, wngkha. Bubagra long live. Bubagra long live. Hapung hatai bubagra. Jotoni khao bubagra. Hambai, jotono no chini bubagra bono thanani kisa clear khaidi. Phaidi wngkha khe. Chwng teibo nangkukmani kok khwnalai. Tabuk jora yapharwi rwjago chini Honorable Leader of the Opposition, chini Sir Animesh Debbarmano, bini nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangphaina bagwi sir no. Jotono belai belai hambai. Puilano chini borom gwnang Bubagrano khulumung yapharo. Bubagrani baithangono bini sakno dukhu man rwui, sakno satogwi, chaya nwngya tongnani tini boro phaikha norok nukha hai se. Chini jotto borom gwnang leaders rok, warriors rok, hajar hajar chini Tiprasa rokno ang belai belai kha kaham yapharo. Tini Bubagra oro phaimani, orthat ang thwiyasak mai chayawi kendriyo sorkar ebong ha kotorni joto borok rokno chini Tiprasani biyalni kokno ang tisanai. Chwng jotono sio, mo ha chini ha, o hao 184 jon rajatto khlaimani itihas, kebo abono swkmai manya hai. Kintu tini dukhoni kok, chini 184 jon rajarok bwswk hohom dodom khlaiwi chini mo hano sason khailangkha hai. Tini je kwthang tongnai raja, bini haono hao achugwi ang mai chai ang thwi thangchinai, a movement ma khlai. Saboni bagwi mo movement? Nwng ang Tiprasarok tei komor thangyani bagwi, chini manthaino sannani bagwi bo tini oro mai chaya nwngya khe phaikha. Kebo jodi chongwi tongkhai, mo Bubagrani natok election ni jorao Tiprasarokni vote mannani bagwi bini tei se hinwi kebo chong tongkhai. Kotor kotor sanairok, Tiprasani naimwthang nainairok tangwi tini Delhi bai ringhorjakya. Tini oro hajar hajar borok phai kuthum phaikha. 1.5 ghonta ni bisingo Delhi ni phone phaikha je Tipra Motha ebong Bubagra bai kok salainai. Ar takbo nogo achugwi chini kwbangma bororok chongwi tongo je abo natok se kaisa. Takhuk tei bukhuk chongno sanani muchungo, onek norok bujiya phano wngkhwna. Bubagra tamo saka, Delhi ano khobor rwkha, chini manthai soktaino twi kok sanani bagwi, ebong norok jara phainai rokno Bubagra hambai yapharo, chwng thansa tongmani bagwi tini Delhi ni sorkar chini kokno ma uansugwi chwngno man nuhurkha borok. Ebong Bubagra kok kwcharwi kwlango, bo ok khali mai chaywi'-no bo Delhi thangnai, bini mai chaya abo continue tongnai. Delhi bai salaiwi jokhon chini naimwthang mannai, Aphuru o jagano phaiwi tawaisa kuthum lai bubagra chwngno khobor kahamno khwnari painai. Phiyaba aboni swkang kebo jeno wak tok punchawi bubagrano Delhi nuhunma baino tongthogwi kebo utsob ta khlaidi, bubagra kok sawai. Tini oro phainai Tiprasarok pogwi ta thangdi. Mai chaya tongwi andolon khaimani abo magna thanglak. Tini chini hasteo wansarok kuplung thangdani Nripen Chakraborty 13 din onoson dhormogot khai je wansarok tini oro pungwi thango. Ar chini mohano uddar khlainani bagwi Maharaj mai chaya omono chwngno nai mwthang twi ri phainai hai khe. Chwng thansa ma tongnai, tini bubagra saichung mai chaya ghosona khaima bai Delhi o netarok bokhorok tungphla laijak. Tiprasano thansa nugwi tini Delhi ni netarok norok nukhna bubagra kok sai tongphuru oro phone sok bai kha hai se. Ahai khlai jodi chwng thansa tongkhai Greater Tipraland ekdin phainai, a Greater Tipraland chwng mannai hai se, chwng thansa se ma tongnai. Chwng sio nirbachon phaikhe chwng nugo Congress chwngno kam nangjago, BJP chwngno samung nangjago, CPM chwngno samung nangjago. Lekin chwng Delhi no bo sao, koi bhi party, je party Tiprasarok bai tongnai, Tiprasarokni nai mwthang rwnai, a party bai no chwng tongnai, chini vote no chwng magna vote tei riliya hai te. Jodi CPM khaiwi chini nai mwthang phai wngkhai, 35 bochor CPM sason khailangkha, Roman script porjonto chalu khaimalangliya borok. Ar tini bubagra phaiwi Tipra Motha bodol khaiwi 13 jon MLA ni bisingtwi Bidhan Sabha o jokhon chwng kok saka, tini Roman script bai chini chhatrorok swi mankha. CBSE o mankha, Tripura Board o mankha, ar jara National Party khaiwi Tiprasani nai mwthang tubui phai mannan bagwi mang nuk tongnairok, a montri, a MLA rokno swngnan muchungo no tam khlai mankha, jatini bagwi tam tubui mankha. Ang bumung kainan muchungya, onek netarok MP wngwi thango, Delhi o thangwi 5 bochor parliament o achugwi o Tiprasani bagwi kok samani chwng nukya hai se. A MP rokno tini bubagrano bengai sao, bo nije se Kokborok mangraya, bo Kokborokni bahai khe twi phainai Roman script. Bubagra nangya, bubagrani 13 jon senano kaperiwi Roman script no mwswk jora gosiri twi phaikha. Ar Tiprasa thansa tongkhe, jara tini sanairok proshno Roman script bai da sapokjakno, Bangla bai de sapokjakno, chwng thansa tongwi movement khlaikhai, ekdin Kokborok Roman script baino Bangla, Roman script baino duita script baino proshno potro sapokjaknai, a din tei besi din tongla. Chwng sio, Delhi chwng bai tamo kok sa? Tini Delhi bai je framework twi chwng kok sai tongo, ang Animesh Debbarma guarantee ri sai maya phano. Aro chini political rights, chini land rights, chini financial power, jaga painani bagnani, somosto kichu khomota twiwi ekta framework o Bharat Sorkar, Tripura Sorkar tei Tipra Mothani bisingo tripakhik chukti soi wngnai, a dino thangwi Tiprasarok bujinai bubagrani phan tamo hai. Nwng Gonomukti Porishod khlaiwi ang tini party no sejanan muchungya, lai thangmani kok rok se sanan muchungo. Tamo khlaikha ADC o? Tini ADC rang kwrwi, beton rimaya, chwngno thwngwi tongo hai se. Bini bagwi takhuk tei bukhuksong thansa tongwi chwng andolon ma khainai. Tini chwng kuthum laima bai Delhi chwngno nungkha. Nungwi tlangwi jokhon chwng Bubagrani leadership o chini naharmung tei naimung constitutional solution tubui phainai, a dino chini jatini chwngsasa chwng teibo nuknai hai se. Chini choba chwng aswk din kwthang ma narwknai, joto din porjonto chini Greater Tipraland wngya sak chwng step by step chini chobano khlai ma thangnai. Chwngno onek borok sanai je tini raja Delhi ni telephone phaio bai se thango, oro hunger strike o sa achuk langliya, aro thangwi bo tam mannai, aro neta rong tangwi oro twi phai maya. Takhukrok, Tripura rajyo o Bharat ha kotorno chaloknai montri rok kwrwi, Bharat sorkar Tripura o achukjakya. Bubagra aro thangwi kok salainani, kuno bikhari bai kok salaina thangya. Bharatborshoni Home Ministry bai Union Home Minister bai kok salaina thang tongo, ebong obossoi o dabi puron wngya sak jora tei Bubagra bo bini mai chaya tongmano bo yakar glak. Norok khna khna, "मैं भूखे प्यासे दिल्ली जाऊंगा," orthat mai chaino bo thangnai hai se, ebong dabi manya sak bini mai chaman chaya tongmano bo yakar glak. Ebong chini YTF rokno bo sai klangkha, norok moncho guard ridi, mo monchono ta swbaidi, "मैं फिर से वापस आऊंगा।" Khobor kaham tongkhai mo moncho bwsaino Bubagra chwngno jotono sanai hai chao khobor kaham. Bini bagwi chini oro senior leader rok tongo. Suppose de ahai borok chini Majlishpurni prarthi phaijak, chini Ranjan Sinha phaijak, chini Tiprasarokni loge loge even buini dophani borokrok porjonto moncho phaiwi borokbo chini raja mai chai chini Tiprasarok bagwi dabi khaitani tini phai achukjak phaijak. Agami din chwng thansa tongkhai somogro North East ek wng thanai Tiprasani dabi chwng mannai hai. Tini Conrad Sangma Delhi thangjak, Mizoramni netarok chwngno phone khaijak, Nagaland netarok phone khaijak. Agami din nongni dabi manjasak Bubagra mai chayai tongmani mo andolono Nagaland, Arunachalni borok porjonto phaiwi mo andolono ongshogrohon khainani bagwi borok telephone twi somorthon janogo hai se. Omo chini thansa tongmani phosol. Ar jodi chwng tini buini dol kotor, party kotor, rang gwnang dol khai tongkhai, tini somogro North East ni somorthon chwng manglak khamung, Delhi ni phone chwng manglak khamung takhukrok. Chwng wananani kwrwi, kuno kirinabo kwrwi mo chini ha, আমরা তো বলছি না ত্রিপুরা রাজ্যে বাঙালিরা থাকতে পারবে না, ত্রিপুরা রাজ্যে মণিপুরীরা থাকতে পারবে না, অন্য কেউই থাকতে পারবে না, এই কথা আমরা বলি নাই। Chwng to abo saya, mo chini ha tongmani, chini ADC area soho baki Tiprasa tongmani area no Greater Tipraland gothon khainani dabi se chwng khaio. Chwng keboni manthai soktaino Tiprasarok oro kebengman kwrwi. Chini manthai, chini ha, chini o hao chwng je muchungtwi chwng tongnani. Chini kok tongo, chini rwchapmung tongo, chini chamung tongo, chini kanmung tongo. Chwng a Tiprasarok, chwng Tiprasani tongmung tongnani bagwi chini hao chini odhikar nango. Amo se chini dabi. Chwng to keboni birud khaiya, bini bagwi Maharaja kiphil phaimani age bo sai klangkha, jara tini phainai chini Tipra dophani borokrok, onyo dophani borokrok jara oro phainai, norok jotono thank you. Norok nogo thangni mo program ni pore Bubagra jokhon Delhi o protinidhi dol bai thangwi chukti khai kiphil phaikhai, oro tewaisa chwng phai mili phainai. chini khobor tamo chwng abono khwnanai hai. Ar jodi Bharat Sarkar chini dabino maniwi, chini constitutional rights no twiwi jodi chukti wngkhai, a dino thangwi chwng utsob khlainai, chwng tongthoknai hai. Ang tei ani kokno kwbang lok riliya, ang bo Agartala thangwi Bubagra bai chini protinidhi dol tamo wngnai, chini kokthai tamo wngnai, bo koklam salainai, Bharat Sarkar ringwi tongphuru chini kok bai kaisa tonglena, puma swtwina nai tongphuru ma romnai phung, abo kok kaham de hamya ang si hai. Jehetu pun swtwina nai tongkha, a jorano ma romlainai, mo jorao chwng Bharat Sarkar bai kok ma pailainai. Ang thani se bwswk bar phaikha, Delhi ni netarok jake jake mobile network hamya, borok kok sanani muchungjago. Chini tinini kuthum laimani, chini mo choba thinango bo dopha thangnani bagwi tebo kwrak ebong kwthang kolok wngwi tongthung. Abswk jotono kok narwgwi ani kok arno oro mwthakkha. Jotono belai belai hambai. Belai no hambai sir, nini belai khe nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Phaidi hinkhe chwng tei kisa kok khnalainai. Ang koinai chini sir Gori Shankar Reang no, chini sir no koinai, sir nini nangkukmani kok chwngno kwcharima bagwi. Jotono hambai. Tini ro chini je chaya nungya khe andolon, hunger strike, onoson dhormoghot, boro phainai takhumkhu, jati bongso mamsa, eboro hougra jagra, MLA, MDC, bwrwi rok jotono ani khakchang yapharo. Takhurok Maharaja sai kwlangkha. Tripura rajyo Bharat bai songjukti omo, Bharat borsho sadhin omoni poro tini 75 bosor laikha. 75 bosoro chwng tma mankha? 75 bosoro aphi achaikhe tini bura wngkha. Othocho chini mamole mungsa pho manya. BJP khlai laio, Congress khlai laio, CPM khlai laio, Bamfront khlai laio. Chwng manmale sunno, zero. Almo tini je songothon Tipra Motha jatin pandao je chwng bai khulaimo, TUJS ba Tripura Upojati Jubo Samiti, belai khe phailaiha chwng, danga wngha, butharjakha, thwilaikha, bibhinno bhabe chwngno brang nosto khaini hiye songothon ses khe niye brang raimo chini songothon paiya. ADC le mankha. Tini ADC ani hwnkhe chini ha ni obostha pang khamu. Ei je ADC bono bo painani hiya boro sorojontro khlai tongo. ADC ni yago moha khomota kwrwi. Block o se pap, rajyo sarkar ADC ni rang abo block o se rohoro. Block o se samung tang khai. ADC rok le rang puisa kwrwi mohabo samung tangmaya, potrika kanimo khe tamo, ADC mungsa bo rang, mungsa bo samung tangya. Rang se kwrwi samung se bakhe tanai. Mizoramo, Assamo ADC elaka tongo. Semai se ang Mizoramo thamo. Pui Autonomous District Council, Lai se, Lai Autonomous District Council. Matro 10-15 hajar jonosongkha. Aboro se revenue office, orthat revenue department boro chalao. Chakma Autonomous District Council prothom srishti wngmani somoyo jero Chakma jodi tongkhe borok saimanai. District Council high school ya, 12 ya, college chalao. Chinile tabo porjonto high school se chwngno chalao maya. Subar khetai ei je rajyo sorkaro tongnairok, majority je borok, borokno mukhyamantri wngo. Chini dabi khe borok maniya. Aro bo tini je borok thansa wngmo, bo thansa thik babe ma tonglainai. Bharat Swadhin Andolon bo Mahatma Gandhi tamsa korenge ye manenge. Thik tini chwngbo prai thanai, kintu bono chwng ma mainai. Manya khe chini prai chwng rinai. Arpor jatini pandao muhasine chwng khaimano abo chwng jotto ma salnai. Je dabi chwng khlaimani abo kuno onnai dabi ya. Constitutional solution. Songbidhano je kau tomo, je odhikar tomo, je ain tomo, abo ain no se chwng samle. Sixth Schedule sanpura chwngno bisukhe bui ninda khlaikha, bui bibhinno rokom bada rikha. Constitution o swijak kwrwi Tripura rajyo le Sixth Schedule wngmaya. Bishesh khe CPM ni neta rok sao, chini muya charwi se. Sei Sixth Schedule jodi chwng mankhe, tini chwng tamo yongnai. Aro chini jottoni prarthona, chini khomota, chini shokti, chini bubagrano chwng ma rinai. Chwng jodi bini loge tongkhe, bungno bo keha bo obadhyo khe maya. Dabi mani hanjara le chwng yakarya, thwi pho yakarya, thwi pho borosa achuk chwng joto son. Aro takhurok, শেষ পর্যন্ত কোথায় গিয়ে আমাদের এই আন্দোলন থামবে আমি বলতে পারছি না, তবে শেষ না দেখে আমরা হাল ছাড়বো না। হয় এসপার না হয় ওসপার। আমরা হয় মরবো, না হয় আমাদের দাবি আমরা আদায় করব। দাবি আদায় না হওয়া পর্যন্ত, কেন্দ্র সরকার না মানা পর্যন্ত আমরা আমাদের আন্দোলন চালিয়ে যাব। মরতে হয় মরবো, একদিন তো একদিন সবাইকেই মরতে হবে। জাতির জন্য মরা এটা পুণ্যের কাজ, আনন্দের কাজ। মস্ত ভাগ্যবান se chwng jodi jati bo thwikhe. Chini jati wngwi, chini muya chani wngwi, chakhwi, bermain twi, thamso hubo chawi, jatini birudde jara wng tongnai rok, somoi phainai, chwng chini bwrwi rokno, borokni birudde, borokno sopre, BJP khe BJP saranma, Congress khe Congress saranma, CPM khe CPM saranma, jora bo chwng ma wnglainai se. Amo ma rok, no toiri tongdi. আপনারা তৈরি থাকুন, মায়েরা। সেই ভারতবর্ষ স্বাধীনতার সময় আপনাদেরকে বলা হয়েছে, না জাগিলে হায় ভারত ললনা, এ ভারত আর জাগে না, জাগে না। Bwrwi rok jagroto wngya khe, kono jati jagroto wngya, aro bwrwi rok se besi khe jagroto wngnai nangnai. Nwng jotodin jagroto wngnai, totodin porjonto chini dabi chwng lamanai. মা দুর্গা, দুর্গার সৃষ্টি হয়েছে কেন? কৃষ্ণ, মহাদেব, নারায়ণ, ইন্দ্র ইত্যাদি দেবতারা থাকতে মহিষাসুরকে তারা মারতে পারলো না কেন? পৌরুষ শক্তির চাইতে মাতৃশক্তির শক্তি অনেক বেশি। আদ্যা শক্তি মহামায়া বলা হয়। এই মহামায়ারা জাগ্রত হন, মারো, বাঁচা দে। Sidi arbo nono jukma samo. Na Ishwar দিয়ে প্রার্থনা khe de. ভগবানের কাছে প্রার্থনা করুন যে এই নিষ্পেষিত জাতি, বঞ্চিত জাতি, তাদের উদ্ধার করার জন্য আমাদের কাছে একজন যে ত্রাণকর্তা পাঠানো হয়েছে, বুবাগ্রাকে, তাকে শক্তি দিন, তাকে কাজ করার ক্ষমতা দিন, অধিকার দিন, আর আমরা সবাই তার পশ্চাতে পশ্চাতে থাকি। Tini ro je phainai rok jotono tei baha ani kha kaham, ani khulumung yaphai, ang jotono kabo shanti bhabe, susringkhol bhabe achulai de, hui chau taunglai de, ta tma baira pai thanglai phlaka chole achum sei. Keha pho ta bai khudai, joto phai de. Asu sano jotono ani khulumung ri, ani kok paiha, chini bubagra ayu lauthon, bubagra ni ichha purno wngthok, chini jati brangni mukti rono chwng mangthok. Belai no hambai sir, nini nangkukmani kok chwngno kwchari kwlangmani bagwi. Phaidi hinkhe ang koinai tabuk chini TWF ni President, chini borom gwnangjwk Madam Moni Hano bini nangkukmani kok chwngno kwchari kwlangnani bagwi. Tini chini ha tai dophani bagwi, Tiprasa rokno rokha khainani bagwi tini ni je bubagrani choba, o chobani puilano ani kok samani yaphango chini ha bubagrano ani khuluma yapharo. Oro taibo chini okra rokni bisingo tongo chini borom gwnang BK sir, bono bo ani khuluma yapharo. Chini borom gwnang ani yong Narendra Chandra Debbarma, chini borom gwnang Chandra Doirupini ani kumui, tai borom gwnang chini LOP phai thangkha, chini joto borom gwnang CWC ni, CAC ni borom gwnang tai borom gwnang jwksong, chini MLA borom gwnang rok, borom gwnang jwksong, chini song, chini YTF, Tipra Motha, TWF, TISF, TCF ni joto borom gwnang rok, bises khlaiwi chini tini Tiprasa khajani takhuk tai bukhuk ma phani soman. Oro choba o phainai joto khajani takhuk tai bukhuk songno ani okra rokno khuluma, jotono no paiphle paiphle chobani chibai yapharo. Karon chwng tini belai khe khairokma sicha Tiprasa rok chini ha-o tongwino nokphang wngtwtwi narowaini thani-o odhikar adai khainani bagwi chwng tini chini ha bubagra khoroksa raja projani bagwi ok bukcha tongwi, ok bukcha tongnani bagwi tini oro achukjak chwng bai baksa wngmani. O jorao chini thansani phan belai kheno kwbangma norok nuk khna, matro der ghonta ni bisingo se chini thansani phan no nugwi logi logi no Delhi ni borok rok ma ringkha. Abo chini bagwi belai kheno kwpal kaham. Aboni bagwi tini oro kwbangma dhormo biswasi borok rok jan jani mani mani borok mwtai no mani laikha, suri laikha, jogyo khlai laikha. Aboni bagwi tini chini bubagra no logi rikha. Aboni bagwi ang belai kheno jotto dhormo biswasi ani khajani takhuk tei bukhuk chwngno bo hambai ma rio. O jottono no teibo ma hambai yapharo tini norok ok bukcha tongwi hakchal sampani thansani marino phunuknani bagwi tini phailaikha. Chwng jottono khunju kai ma tongnai, mokol kwkrwk wngma tongnai, bubagra chini bagwi buphuru srai srai kwlaiwi kothoma kaham tubui phai, abono chwng joto nasingma tongnai. Bubagra sai kwlangkha, o monchono swbaiyaui bubagra khobor kaham riphaimani logi logino chwng jottono o jagano tai waisa malai laiwi chwng je tini muktwi kwlai laimani, tini okra hoite cherai, bura hoite bwrwichwk, ha dophano hamjaknai jotto Tiprasa Tiprajwkrok chwng tini mokolni muktwi kwlaijak, kaisani mokolni muktwi phano kwlaiya kwlwikha. Tangwi hinkai chini ha kwmai thangmani, chini odhikar kwmai thangmani, abono chwng tai waisa phirogwi manani bagwi je tini chobao phailaimani, o chobani kubui kothoma kaham chwng khwnawino paikha, taisa kaham khwnachuknani, abo khe bahai khe khwnanai hinkai lekha bai, tabuk hwnkhe kagoj potro o lekha likhi soi potro wnglaikha hwnkhe aphuru khe hin mansinai, i kubui no wngkha, chini manthaino chwng mansinai hinwi. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song norokno obono sanai, norok bubagrano puitu khlaidi, bubagrano logi ri tongdi, bubagra se chini mukthang, bubagra se chini imang, bubagra se chini thinang, tai chwng oro tini rajnoitik khlai laiwi, nok kaisa bulaiwi toklaiwi, chwng nasiklai maya, bengai laio, nasle laio, musup laio, nini rajnoitik ani rajnoitik hinlaio, phiyaba odhikar kwrwi hinkai rajnoitik khainani jaga bo tongglak. O odhikar no se puila narigradi. Chini okrarok thangnai TUJS amalo choba khlai laiwi. Tini chini oro kwbangma okra BK sir theke arombo khaiwi okra kwbangma okra, okrajwk song oro choba khainai kwbangma tongo. ADC hapang narikha. O ADC hapang narigwi tini aro tamo CPM khainai wngthun, tamo Congress TUJS wngthun, tamo IPFT wngthun, kwbangma aro thangwi EM, CM wnglaikha, prosasonno chaloklaikha. Phiyaba o netarok kwrwi hinkai, o chini bwskango tini achukjakrok dabi khai tubuya hinkai, o ADC chikonsa dabi marikma sidin se tongglak ham bile. Aboni bagwino rajnoitik chwng ulo khailaiyano, puilano chini ha dophano rokha khaina nangnai, khajani takhuk tei bukhuk song, chini mani ijjotno rokha khaina nangnai, chini mani kokno rokha khaina nangnai, ulo se chwng jottono rokha wngnai. Aboni bagwi chwng keboni odhikarno chwng sanya, chwng keboni odhikarno segwi naya, chini odhikarno se chwng sego, chini odhikarno se chwng dabi khaio. আজকে আমি কিছু বাংলাতে বলতে চাই, যেহেতু আমাদের টিসিএফ বন্ধুরা রয়েছেন এখানে, আমি আপনাদেরকে প্রণাম জানাই। আপনারা যেহেতু আমাদের সঙ্গে এখানে সামিল হয়েছেন আমাদের এই দাবিতে, আমাদের দাবি আপনাদের দাবি। অনেকে আপনাদেরকে ব্যঙ্গ করতে পারেন যে আপনারা তিপ্রা মথার যে তিপ্রাসাদের আন্দোলনতে সামিল হয়েছেন, সেটা আপনারা ঠিক করেনি, এই কথা আপনাদেরকে অনেকে বলতেই পারে। কিন্তু আমি ওনাদেরকে বলতে চাই, ওনাদের উদ্দেশ্যে আমি বলতে চাই, আরে যারা বিভিন্ন পার্টি করে, আমাদের বাঙালি বন্ধুরা, আপনারা একটু জেনে রাখুন, আমরা আপনাদের অধিকার ছিনিয়ে নিতে চাই না। আমাদের অধিকারকে আমরা রক্ষা করতে চাই, আমাদের অধিকারকে আমরা চাই। আপনাদের অধিকার আপনাদেরই থাকবে, আপনাদের আচার ব্যবহার, ভাষা, সাংস্কৃতিক সব কিছু আপনাদের থাকবে, কিন্তু আমাদের ছিনিয়ে নেওয়া হয়েছে, আমাদের অধিকারকে খর্ব করা হয়েছে। সেই জন্য আমাদের অধিকার চাওয়ার জন্য আজকে আমাদের এই আন্দোলন, এই আন্দোলনে আপনারা সামিল হয়েছেন, সেই জন্য আপনাদেরকে আমরাও শতকোটি ধন্যবাদ জানাই। এবং আগামী দিনে আমরা আমাদের বুবাগ্রা শুধু আমাদের তিপ্রাসাদের জন্য আন্দোলন করেনি, যারা আমাদের মধ্যে বিভিন্ন সাব ট্রাইব রয়েছে, এসসি কমিউনিটি রয়েছে, ওবিসি কমিউনিটি রয়েছে, বিভিন্ন ট্রাইবের কমিউনিটি রয়েছে, ওনাদের অধিকারের জন্য, ওনাদের অধিকার আদায়ের জন্য আমাদের বুবাগ্রা সংগ্রাম করে চলেছে। সেই জন্য বুবাগ্রাকে সবাই সহযোগিতা করার জন্য, বুবাগ্রাকে সবাই হাতে হাত মিলিয়ে বুবাগ্রার সঙ্গে সাথ দেওয়ার জন্য আমি সব জাতি, গোষ্ঠী এবং সব ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে সবাইকে আমি অনুরোধ করছি। Khajani takhuk tai bukhuk song, aboni bagwi chwng tini oro kebo walaina thangya, kebo bulaina thangya, jottoni odhikar no rokha khainani nijini thani daitto. Chwng tini buma wngwi chini mani kokno chini bwsano phwrwngya, chini bwsano Hindi English bai swkang kok sakha hwnkhe chini bwsa kono dino Kokborok man glak. Aboni bagwi chwng tini chwng buma wngwi rignai borok kanya, buini dress kan tongkha hwnkhe chwng buma wngwi rignai takya, chini bwsano rignai takna phwrwngya hwnkhe chini bwsa ri takna rwnglak, chini bwsa ri kanna rwnglak. Tini chwng nugwi tongo, chini o Tripura hao chwng odhikar manyani bagwino chini Tripura hao chini khai bumung, income khai buini, ri saka chini, income khai kha sabo, sabo marketing khai, sabo weaving o tagwi kwlai kwlai khai phal, tangwi Tiprasa amchaio kaisa weaving center kwrwi o. Abo saboni dayi, abo je government, state government ni dayi. Tangwi Tiprasa rok vote dinani simi odhikar. Tangwi weaving center, silai machine prosikon rinani odhikar maya. Tangwi kwbangma dokan kotor kotor achugwi phalnani Agartala sohoro obo hai loan kotor kotor maya wng. Tangwi capital rijakya wng. Aboni bagwi chwng tangwi chini kanmung chumungno buini thani painani nang. Abono chwng uansuknani nangnai, abono chwng sinani nangnai. Aboni bagwino chini tinini andolon, abo nini ani jottoni bagwino tini bubagra, khoroksa bubagra wngwi, bo hai maya gwnang bubagra chwng tai manya. Aboni bagwino chini tini chwng jottono bono logi rina phaikha. Chini bagwi lengpraui mai chaya ok bukcha tangwi tabuk Delhi o thango. Kok kothoma kaham twi phaiya bo mai chaya. Abo bwswk kok kotor. Nwng ang khai chaui totra da thangnai sala? Chwng totra da thangnai? Chini bubagra se ok bukcha Delhi o thangnai, ok bukcha phirok phainai hwnkhe chwng bo chaya no ma tongnai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song nijini hao tongtwtwino niji mukti sokoloi nijini manthaino sanna nangmani. Abo swkango belai khaino chwng bai chwng buino poito thangmani, buino hamjakmani, buino biswas khaimani bagwi tini chini ha tai nok tongthai chathai sekjakmani bagwino chwng tini tongthai jaga kwrwi kha, kaphikna jaga kwrwi kha, bui bai bengai jago, bui bai nasle jago, rignai borok kan kha hwnkhe mokol kekla khaiwi mokol khekrere khai nasik jago. Ang le lachiya, kiriya, ani rignai borok ani sara biswa prithibi o ang berainai. Abo se ani gorbo, buini rinola ang le kanya. Norok bo nubo nuk khuna, kuno jaga kanya. Aboni bagwi chini jatino porichoi rinai, chini jatino kubui kuchugo tisanai, chini kanmung chumung basano chwng kuchugo tisanai chwngno. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini bukhuk song belai kheno active. Aboni bagwi baiphle baiphle hambai mario, jekhane thangdi bukhuk song mang ule ule. Aboni bagwi chwng bwrwi rok tabuk rajnoitigoto babe socheton tongnani nango, chwng sinani nango. Antaji mannani nok khungsa mannani bagwi BJP o thangkha. Nok khungsa manna bagwi ula ula khai thangkha, odhikar khai kwrwi kha. Obo hai wngya borok nono rajnoitigoto babe socheton wngya hino. Rajnoitigoto babe socheton wngkhai bui nono luk phwnang phano nwng thanglak, nini odhikar no nwng sina nangnai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song ang aswk kok kolok saliya. Belai khai norokno hambai yapharbo yapharbo kulmaya. Asa khaio mwtai Isor Kaitor chini surimano khwnanai, tai bubagrano yak kuplung khaiwi chini thani o lokhlai ri phainani bagwi chubanai jotono no belai belai hambai, bubagrano khulumkha, hambai. Hambai madam, nini belai nangkukmani kok chwngno sai khwnarwmani bagwi. Phaidi madam bai teisa pal khe yapha khorop laiano. Haino hai chwng teisa kok khwnama digi thanglaiano. Tabuk ang koinai chini TCF ni khoroksa takhuk, আমি এখন অনুরোধ করি আমার TCF।